Jimbo nuh bad. Yuh tek a loss. Oh, and chop off a him. Cause di back gun pon my bredrin, yuh know. And no man nuh bother a man. Fact. Just yuh mek up yuh mind. Bad man ting, yuh better tell yuh friend dem. War start again. Bad man name dem a call up. Pass mi di tall up, tall up. Tivoli Rivers, outside jungle, matic dem man a tall up inna bungle. Nah beg mi friend, nah beg mi friend, nah beg no friend from no enemy. Man a gangsta for life, no bwoy can take wi strike. Weh yuh come from? Born, raised, like, which part? Weh mi grow? Yeah. Mi grow a South. South side. South side badness. Barrow Street and mi grow a Barrow Street. Okay. Alright. So yuh know di whole a town then? Yeah, yuh know, yuh nuh know GP prison? Yeah, man. Oh, right deh so. Okay, yeah, over dem side deh so. Yeah, Barrow Street. Okay. So di bad bwoy dem inna your time. Who was di bad bwoy dem inna your time? It's like when inna my time, yuh have man like, who yuh have? Bad bwoy inna my time, yeah, man. Yeah, yuh done know. My bredrin. Who dat? My bwoy deh. Him, Miller. Wid di buckle touch. Miller, yeah. Miller, yeah. Yeah, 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 yeah. But him a fisherman still, yuh know. Oh. Him go a sea go fish now time. But him a one a di baddest bwoy bout deh. Him physical, yuh know. But him have gun too, yuh know. Okay. But yuh have other youth now weh go thief a night time. Dem carry a Jimmy. Yuh know Jimmy? Crowbar. Yuh know long crowbar? Oh, yeah, yeah, yeah. Fi bend open place and go in. Go in. Yeah. And have a likkle one name Tucker. Him short like yuh bwoy deh. Big man. So yuh know mi push him through. Short like mi son. And he's a big man. Yeah, but he's a big man. Him just shove him through wid di hole and him mek di way fi dem. Okay. But yuh nuh see dem if yuh deh out a di road till 12 o'clock a night. Yuh see dem a head fi King Street. A broke beer business place. Yeah. If yuh have money, yuh can get anything off a dem when yuh see dem come a man time. So, okay, so whole heap a shop did a get broke. Dat time yuh see have a building pon di Seas Court name Buddy Henriquez place. Yuh see have a house pon di sea. Yuh can walk up out a di house and go inna sea. Buddy Henriquez is in charge, right? So di bad bwoy dem fi so, like all Jim Brown and dem. Jim Brown dat bit how much now? Young bwoy though. Jim Brown a bad man. Yeah. People seh him a bad man. Yeah. But real bad man dem a di man dem who yuh know. Di real bad man dem, like Copper, dem deh a bad man. Dem man a bad. Dem man deh rob di rich and gi di poor. Dem rob all a place and tek weh all tin mackerel and all dem ting deh. Yeah. And gi poor people. Dem man deh a bad man. Dem man deh a di real Robin Hood. Yeah, yeah, di right name, Robin Hood. Dem man a bad man. Him now, Jim Brown nuh bad. Now him go fi clash already, yuh know. Yeah? Yeah, man. Which year dat? Mi nuh remember, but now him go fi clash. Inna party or inna street? Cause mi have a woman, mi and Mama Gritty mash up one time. Mi have a woman. Papa and Jim Brown nearly go. Mi have a woman and di woman name Beverly. She up here too, Beverly. Beverly, okay. And Beverly have a bwoy, and di bwoy used to fire gun. Used to carry gun fi Claudy. Cause Claudy nuh carry gun, yuh know. Who walk wid Claudy have di gun. Have di gun, so, okay. Yeah. So her son, her son yuh a tell mi bout? Yes. Okay. Same son, her son get inna trouble. Cause him fire gun politic, time a bond labour. So dem hold him and carry him go a jail. So she tell mi now seh fi try get Jim Brown fi see if he can do something fi yuh. So mi go to dis bwoy now, Jim Brown, and ask him, and him seh, "Yes, yuh know, big man." Cause big man dem call mi. Yeah, a true, yuh know, should try something fi yuh. But check mi back a next day when mi, alright, mi mek bout 3 day or 4 day apart, mi a check him. Yeah, start mek night from di man fuck off. Wah wi a talk? Yeah, Jim Brown raise him voice pon yuh. Yeah, yeah. But Jim Brown seh have a gyal, yuh know. Yeah. Tell him. Di girl tell him dat. Yes, yeah, yuh nuh bwoy him up, yuh know. A mek seh gwaan, man. But him waan load up pon yuh. She name Bungle, she dead. Okay. Name Bungle. Yeah. Name Patsy, Patsy Bungle. Yeah. Yuh a bumboclaat, yuh a sap. Yeah. Till one day mi a go a work, mi see him jump before mi. Jump before mi. Just come out a di building and jump before mi. And jump before mi, just walk round him. Yeah. Cause mi tell dem seh, di fastest man dry when him dry, yuh know. And him have heart. Right. Right, a real talk. Who have the heart. Who have the lion heart. Who have the heart. Yeah. And no man nuh bother a man. Fact. Just yuh mek up yuh mind. Dat mi tell yuh, man. No man nuh bother a no man. True. Yuh mek up yuh mind. And yuh build yuh defense before yuh do the act. Build yuh defense. Dat mi a tell most a the man dem. Yuh build a defense. Holla, boy, something. Yeah, before yuh do a act. Cause mi go inna prison, go siddung, like how mi and yuh siddung, yuh know. Yeah, man. A wicked crime dem mek yuh go jail for, or some light thing? What? When yuh seh yuh go siddung inna prison? Go work. Go Oh, yuh go fi go work. Go inna prison dem. Oh, just work. Okay, okay, okay. Mi see how man a man. Yeah. Yuh believe lawyer deh a road? Lawyer nuh deh a road. Certain man come deh, certain case, him tell him seh weh fi seh. Yeah. And it different. Yeah. The lawyer dem deh. See yuh boy deh. Postman. No lawyer nuh deh a road. Yeah. No lawyer nuh deh a road. Inna prison lawyer dem. Mi seh go in deh go work, man. Mi seh go inna prison go work. Cause it have a machine. Yeah. Weh dough the bread. Cause dem mek bread and mek some likkle dough thing, like how yuh see inna the Kentucky and Kentucky. Oh, the biscuit deh, dem likkle thing deh. And she mek dat. And see when man dough the bread, dem careless and the machine tek it, dem man. Oh, shit. So dem haffi mash up the machine fi get out the man. Oh, so regular the machine a nyam off man hand. Yeah, dem nuh do dem nothing, dem nuh press out the man. Oh, okay, okay. But dem nuh haffi get rid of it. Yes, sir. Dem nuh haffi get rid of it. Dem mash it up. And yuh haffi come a shop now and we weld it up and set it up back and carry it up go give dem. Oh. Come a shop now and we weld it up. And go back go install it. Cause it just carry off by the kitchen. Yeah. It move so fast. Cause electrical, yuh know. Okay, and it rotate so fast. Okay, okay. So yuh haffi know how fi work it. Yeah, yuh haffi know, yuh haffi keep yuh eye pon it. Can't believe yuh and Jim Brown nearly go at it still. Nah, badda bwoy, man. Badda bwoy than Jim Brown did deh a road dem time. A Chinky, Chinky a baddest bwoy. One a the baddest bwoy now. Copper and Chinky. Copper and Chinky. Who a Rockfort man? Copper. And Chinky a South man. Chinky a South man. So who did a run off outa West? West, West, outa West side. Outa West? Yeah, outa Garden dem side. That's a Jim Brown, yeah, man. Okay, okay. That's in Jim Brown, Clardy dem. Clardy dem, yeah. When yuh a grow up on dem time, inna your days, how the crime thing did stay back then? Crime thing was a politics crime. Politics war thing. Politics war. A weh yuh did deh inna the bloody election? A which year that? Mi deh South, mi deh. Yuh inna it too. A beat it up. Mi never inna it. A defend it. No. Stop fucking lying. Mi never join. If mi inna it, probably mi a deh a prison. Dem come fi mi, yuh know. Yeah? Yeah. Yeah, what, PNP or JLP? Mi a PNP. Alright. But dem come fi mi. Yeah. The man weh issue gun, weh bring down gun inna fridge, come fi mi, yuh know. Seh him hear bout mi, yuh know. Want yuh pon him team. Him want pon him team, yuh know. Mi tell him seh mi not a politician. Mi nuh love politics. Straight. Yes, sir. I'm coming with mommy. Yeah, yuh go with mommy. Alright, later then. Mi not a gunner. Cause my gun over my, so mi see my gun over the rooftop over there. The corner weh mi siddung, yeah, over the rooftop. Just in case. Just in case. Different thing, yeah. But dem hear bout yuh and a send fi yuh, cause him know seh, yeah, yuh can create damage, yeah, that be a good thing fi dem. Him hear weh mi gwaan wid. Dem send him, him tell seh mi not a, and all who weh join up fi him gang end up a prison. Yeah. Cause dem raid the place and find a heap a gun and lock up dem, man. Bumbo. Yeah. Remember the politician, the bwoy name, but him was a man weh bring down things from foreign. Yeah. And him bring down him gun inna fridge. So who unu did a war wid? Don't know. Yuh deh a South. Who unu did a war wid? Cause yeah, Spangler and Skull, man. So yuh haffi know weh yuh a do. Yes, Spangler, yeah, Spangler and Skull. Spangler a PNP and Skull a Liberal. Oh, so dem deh, so really inna the 60s, the gun thing really did full up the place. But yuh see Clardy, Clardy never stay a West, man, him stay a East more West, yuh know. Okay, okay, okay. Cause Clardy back gun pon my bredrin, yuh know. Mi a tell yuh, Miller, yuh know. Oh, see him, Buckle Bomb God, yeah, Miller, Miller know the area, yuh know. Miller run him out. Oh, run it, Clardy. No, get rid of him. Like yuh run mi down and mi jump two fence and, yeah, mi know the area. Okay, okay. And him go back now and circle Clardy and back him down. And the man him seh, "Alright." Oh, cause my bredrin a Labourite thing. Oh, yuh bredrin a Labourite? Di man deh a Labourite. So dem seh, alright, nuh bother wid it, man. Just peace. Just peace. 'Cause Claudy wasn't no politician, yuh know. Claudy was a hustler. Yeah. Claudy was a man weh used to carry people money go bank. 'Cause dem time yuh couldn't carry money go bank. Man back yuh down and tek it out. Nah care, yuh know. Dem go back yuh down and tek it. Claudy him go bank it fi dem. All dem store man. So when yuh see all Christmas now, all di likkle youth dem weh Claudy have round him, him can give dem a shoes or a shirt and all that. Claudy come out, come out a father. Nice bwoy, yuh know. Yeah. Seaga go kill Claudy, yuh know. Seaga go kill him. 'Cause him box Mitzi, Claudy kill him. Seaga go kill him. Who him box? Mitzi, Seaga wife. Oh, Claudy box him wife. Oh. And Claudy get more, kinda get popular over him. Then, yeah, dem seh Claudy a go run fi, tek fi rescue him son. So him realize that and get rid of Claudy. But Tivoli man, no Tivoli man a go tell yuh that. A go tell yuh that. Dem nah go seh that. But dem waan fi dem side a di story. Dem seh story, dem nuh admit it. Okay. But dat a di truth. But a di truth. A chat dem a come from di man. Yes, chat. A come from chat and policeman dem show dem down right deh. Right, di man industrial terrorist guy. Yeah, dash dem weh. But one a dem have a gun, all did have a gun, 'cause him watch Claudy back, yuh know. Yeah. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I gotta hit it, yes. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.